nkuko twumva n'abantu abarundi benshi baba hanze canke n'abazungu baza baje kugirira karuhuko le vacances ngaha bakahanezererwa twasanze atari abantu ako kantu nanje nasanze ari gashasha uno munsi aho urumva n'inyoni ziraza zije gufatira karuhuko ngaha zikahamerererwa neza uwo twari turi kumwe niwe yaduteye inkora atubwira ati bigeze kugira kuzana abanyamahanga baje mu karuhuko ngaha abariko barabatembereza muri aya ma milieu touristique dufise mu gihugu cacu bari kumwe n'umuhasanze kuruzenya kuri Rakozwazo yabahaye amakuru atariyo. Igihugu cy'u Burundi ni ciza cyane. Wow. Ni paradizo. Nuko tutaragira ubushakashatsi ukumbure bukwiye twoza gusanga Eden ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Kandi hatori mu kiyaga Cyohoha. Kimu ntara ya Kirundo. Imana niho yagize Eden. Igiye muri Eden. Reka twisabire rero umwe mu bagenzi bacu mwerekana umutiba umunyamakuru nagenda natubwiro ivyo yashoboye kumenya muri ino ntara bishasha nashoboye kugira kumenya muri ino ntara dohereye kuri ibi by'ibiyaga nagerageje kugira kubaza benshi hari ikintu bakunze kugira kuvuga ngo Rakozwazo ngo mu Kirundo hariyo ikiyaga bitiye ngo Rakozwazo. Rero abantu benshi bariko baravyumva bumva nyene umengo kumbore ni izina gusa ariko hari impamvu bahise ngo ni kuri Rakozwazo. No kuvuga nko mu gihe iburaya bari muri bijya bita ete usanga inyoni zabizo izo muri Aziya zabizi buraya zaba nizo ngaha ziraza zikagira iki zigakoranira ngaho kuruzenya kuri ico kiyaga ziriko ziranezererwa ibyiza Imana yashize muri kino gihugu. Nkuko twumva n'abantu abarundi benshi baba hanze canke n'abazungu baza baje kugirira karuhuko le vacances ngaha bakahanezererwa twasanze atari abantu ako kantu nanje nasanze ari gashasha uno munsi aho urumva n'inyoni ziraza zije gufatira karuhuko ngaha zikahamerererwa neza uwo twari turi kumwe niwe yaduteye inkora atubwira ati bigeze kugira kuzana abanyamahanga baje mu karuhuko ngaha abariko barabatembereza muri aya ma milieu touristique dufise mu gihugu cacu bari kumwe n'umuhasanze kuruzenya kuri Rakozwazo yabahaye amakuru atariyo arababwira yuko yarababajije ubwoko bw'inyoni Nibwo bwoko bw'inyoni nyamuntu aravuga ati ubwo abarundi baraziriye ntizikibaho umuzungu yararize ahakwa no guhera kuko yari yumvise ati kumbure ni wacu ntuzosubiragira kuzibona uvuga ntizizosubirayo ariko Imana ishimwe twumvise yuko zitaheze ahubwo zigize ikizihari no mwanya nabonye inyoni bita inyange zimwe zera derere zariko ziraguruka ngaha anyene uyibyitegereje ngira niyo yiriya turiko turabona hariya ubyitegereje urabona byukuri yuko igihugu cy'u Burundi kiracafise ibintu byinshi byiza biryohera ijisho bikaryohera n'umutima mugabo